بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, инсанас жиндирго къаркъалахъе хъулухъ гьабизе сунатаб букӀиналъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хӀарамаб бугин абун, Маликул Мулук абун цӀар хезе, ай ханзабазулги хан абун цӀар хезе хӀарамаб бугин абун. Гьединго Къадил Къудати, дибирзабазулги дибир абун цӀар хезеги хӀарамаб бугин абун, гьединго ХӀакимул ХӀуками, хӀакимзабазулги хӀаким абун цӀар хезе хӀарамаб бугин абун, гьединго ГӀабдун Набийи, гьединго Жаруллагьи абун цӀар хезеги хӀарамаб бугин абун, Абул Къасим абун тӀокӀцӀар хезеги хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана доб гьабураб химадул бетӀер кӀвазе сунатаб бугин абун, яс гъой йигонанигицин анкьабилеб къоялъ, гьединго гъоб рас цӀазеги цӀан месед букӀа яги гӀарац букӀа, гьеб садакъадае кьезеги сунатаб бугин абун. Гьединго сунатаб бугин абун кванараб гӀиналде как ахӀизеги, къулгьу цӀализеги, гьединго «إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم» абулеб аят цӀализеги, гьединго квегӀаб гӀиналда къамат гьабизеги сунатаб бугин абун, гъоб химер гьабун хадусан. Гьединго долда чӀамизабизеги, чамасдак бадибчӀванани гьуинлъи чӀамизабизеги сунатаб бугин абун. Гьединго хӀара-чӀварай чӀужугӀаданалда аскӀоб цӀализеги сунатаб бугин абун, «Аллагьу ла илагьаги», гьединго «إن ربكم الله» абулеб аятги, гьединго «قل أعوذ برب الفلقги», «قل أعوذ برب الناسги», гьединго ургъел ккараб мехалъ гьабулеб дугӀаги гӀемер гьабизе сунатаб бугин абун. Дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, гӀаммаб жагьилаб халкъалъ жудосаго ургъараб жоялдасан бугин абун, Суратул АнгӀам цӀали, «ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين» абулеб аяталде щвезегӀан, гъоб гьабураб химадудасан гӀакъикъа хъолеб къоялъ. Гьелдаса нахъе чӀвазеги гӀадамазе хӀинкъи кьезеги рекъолин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «فرع يسن لكل أحد الادهان غبا والاكتحال بالإثمد وترا عند نومه». Нехеца цебесеб дарсида цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Сунатаб бугела щибав цоясе, жинца жиндир къаркъалалда букӀа, бетӀералда букӀа, расалда букӀа, нах бахине. Гьеб нахги нехеца исламсел тукадего ун доба цӀехезе ккела, нилъ рукӀинчӀого рукӀине сливочный нах нехеца бахунеллъун. Гьединан нах бахине сунатаб бугела заман-заманалда. Щайилан абунани, Тирмизияс бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нахъе чӀванила, гьединан нах бахиналдаса заман-заманалда гуронани. Заман-заманалда гуронани нах бахунгин абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нахъе чӀванила. Гьединго Маликил вас Анас абулев асхӀабасдасан Тирмизи имамас бицанила, гьес абунин абун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вукӀанила, жинца жиндир бетӀералда нах бахинги, гьединго мегеж хайги гӀемер гьабулев. Эхиялъул нах бахине сунатаб бугела заман-заманалда. Гьединго сунатаб бугела кьижилалда аскӀоб доб сурма абулеб кухӀлу бахинеги витру нечётный числабаздалъун, цо яги лъабго нухалъ. Кьижилалда аскӀоб гьединан кухӀлу бахинеги сунатаб бугила. Имам Тирмизияс бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужеца сурмаялдалъун кухӀлу беразда бахейин абун, гьелъ бералъул нурги цӀикӀкӀинабулела, бералъул балагьи канлъиги лъикӀ абулин абун, гьединго берзул тӀелхалги гьелъ рижинарулин абун. Гьединго ГӀали асхӀабасдасан бицанила, радияллагьу гӀанхуясдасан, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, нужеца тӀадчӀей гьабейила гьеб кухӀлу бахиялда, гьеб бугин абун рас бижиналъе сабаблъун кколеб жоги, гьединго зарал кколеб жо нахъе инабулеб жолъунги, гьединго бер жинца бацӀцӀад гьабулеб жолъунги. Гьединго аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе букӀанила кухӀлу бахунеб жо, жинца щибаб бералда лъаб-лъаб нухалъ гьединан кухӀлу бахунеб. Гьелъие гӀоло суннатаб бугила кьижилалда аскӀоб гьеб сурма абулеб кухӀлуялдалъун кухӀлу бахине. وخضب شيب رأسه ولحيته بحمرة أو صفرة. Гьединго суннатаб бугила бихьинчиясе букӀа гъоб яги чӀужугӀаданалъе букӀа гъоб, жиндир бетӀералдасан хъахӀлъараб рас тӀогьилалъ яги багӀаралъ бехинеги суннатаб бугила. Гьединго бихьинчиясе жиндир мегежалдасан хъахӀлъараб рас гьединан багӀаралъ яги тӀогьилалъ бехине суннатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, чӀегӀералъ бехине гурила, чӀегӀералъ мегежалдасан хъахӀаб рас букӀа, яги бетӀералдасан хъахӀаб рас букӀа, гьеб бехине хӀарамаб бугин абун, гъазаваталда кафурзаби хӀинкъизе гьаризе гӀоло хутӀун. Щайилан абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул имгӀал ГӀаббасил вас ГӀабдуллагьидасан бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, ахир заманалда рукӀине ругела къавм, гӀадамал жодоца чӀегӀералдалъун жодор бетӀер бехунел, Макказул керен чӀегӀераб букӀунеб гӀадинан, гьединан бехунел къавм букӀине бугела ахир заманалда. Гьезда алжаналъул махӀ чӀвазе гьечӀин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьелъие гӀоло чӀегӀералъ рас бехине хӀарамаб бугела. Суннатаб бугела, бетӀералъул хъахӀаб рас букӀа, мегежалъул хъахӀаб рас букӀа, гьеб багӀаралъ яги тӀогьилалъ бехине. ويحرم حلق لحية وخضب يدي الرجل ورجليه بحناء خلافا لجمع فيهما. ХӀарамаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, мегеж кӀвазе, мегеж кӀвазе хӀарамаб бугела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ал-Имамул Гъазалиясда аскӀобги, Шайхул Ислам жинда абулев Зайнуддинил мугӀалимасул мугӀалим Закариял Ансариясда аскӀобги, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасда аскӀобги, нехер мазгьабалъул гӀалимчи Рамлиясда аскӀобги, гьединго нехер мазгьабалъул гӀалимчи Ал-ХатӀиб абулев гӀалимчияс аскӀобги, гьел гурел цогидал гӀалимзабазда аскӀобги мугъчӀвай гьабулеб рагӀи бугела мегеж кӀвазе карагьатаб бугин абулеб рагӀи, карагьатаб бугела. Гьединго хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, бихьинчиясе жинца жиндир кӀиябго корги кӀиябго хӀетӀеги хнаялдалъун бехине, гьебги хӀарамаб бугела, щайилан абунани, руччабазда рехьенхьиялдаса нахъе чӀван. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас нагӀана кьунила жодоца рехьенхьи гьабулел бихьиназе руччабаздехун, руччабаздехун рехьенхьи гьабулел бихьиназе Аллагьас нагӀана кьун бугила. Гьелъие гӀоло бихьинчиясе коралги хӀатӀалги хнаялдалъун рехине хӀарамаб бугила. Амма гӀалимзабазул жамагӀаталъул гӀаксалдейила гьеб кӀиябго масъалалъулъ, ай мегеж кӀваялъул масъалаялъулъги, гьединго бихьинчияс хӀатӀал-корал хнаялдалъун рехиялъул масъалаялъулъги гӀалимзабазул жамагӀаталъул гӀаксалдайила, гьез абулеб буго, мегеж кӀвазеги, гьединго бихьинчияс хнаялдалъун хӀатӀал кора рехинги карагьатаб бугин абун. وبحث الأذرعي كراهة حلق ما فوق الحلقوم من الشعر، وقال غيره إنه مباح. АзрагӀи абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс бахӀс гьабунила, гьаб мукъулукъалдаса тӀадехун рижарал расал кӀвазе карагьатаб бугин абун АзрагӀияс бахӀс гьабунила. Гьев АзрагӀи горев цогидав гӀалимчияс абунила, гьеб мукъулукъалдаса тӀадехун рижаралщинал расал кӀвазе хӀалалал ругин абун. ويسن الخضب للمفترشة ويكره للخلية ويحرم وشر الأسنان. Гьединго сунатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, росасда гъоркьигей яги гъараваш гьунигей чӀужугӀаданахье сунатаб бугила жинца гъол коралги хӀатӀалги хнаялдалъун рехине. Амма росасдаса гӀицӀай, росасе инчӀей чӀужугӀаданахье карагьатаб бугила жинца гьел коралги хӀатӀалги хнаялдалъун рехине. Гьединго хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, цаби регӀер гьариялъе гӀоло букӀа, рикь-рикьизариялъе гӀоло рукӀа, гьединан цаби тачит гьаризеги хӀарамаб бугила. Цаби къачӀазе горо, тачит гьаризе гъодинан берцинлъиялъе гӀоло, бегӀер гьариялъе гӀоло, рикь-рикьизариялъе гӀоло, гьединан цаби тачит гьаризе хӀарамаб бугила. ووصل شعر بشعر نجس أو شعر آدمي وربطه به. Гьединго хӀарамаб бугила чӀужугӀаданахье жинца жиндир рас нажасаб расалда хурхинабизе. Нажасаб рас жиндир расалда хурхинабизе хӀарамаб бугила, яги цогидай чӀужугӀаданахьул букӀа гьединан рас хурхинабизе хӀарамаб бугила. Гьединго цогидал расал жиндирго расалда бухьинеги хӀарамаб бугила. Щайилан абунани, Абу Гьурайрат абулев асхӀабасдасан бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасул нагӀана бугила, жинца гьединан рас хурхине гьабулей чӀужугӀаданахье, гьединго жинца гьединан рас хурхине гьабейин абун тӀалаб гьабулей чӀужугӀаданахьеги. Гьединго гъоб татуировка абула, рукӀкӀенги къазабун, къаркъалалда сурта рахъи яги цони жо хъвайи. Гьеле гьеб гьабурай чӀужугӀаданахьеги, гьеб гьабейин абун тӀалаб гьабурай чӀужугӀаданахьеги Аллагьасул нагӀана бугин абун абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. ЭхигӀоло, цогидаб рас жиндирго расалда хурхинаби букӀа, нажасаб рас жиндирго расалда хурхинаби букӀа, бухьин букӀа, гьеб хӀарамаб бугила. لا بخيوط الحرير أو الصوف. Рас бухьине хӀарамаб гьечӀила дараялдалъун яги квасалдалъун, гьеб хӀарамаб гьечӀила. ويستحب أن يكف الصبيان أول ساعة من الليل. Суннатаб бугила гӀисинал лъимал сардил тӀоцебесеб сагӀаталъ нахъе чӀвазе, къватӀир рахъине течӀогон жанир ккун чӀезаризе суннатаб бугила. Щайилан абунани, Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Сордо бачӀараб мехалъ, къасе гӀужги хъуараб мехалъ, нужеца нужер лъимал нахъе чӀвайин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. ХӀакълъунго щетӀаби гьеб заманаялъ жал тӀиритӀулила, гьеб сагӀат араб мехалъ нужеца гьел лъимал реччан тейин абун. ЭхигӀоло суннатаб бугила лъимал нахъе чӀвазе, къватӀир рахъинчӀого рукӀине гьаризе сардил тӀоцебесеб сагӀаталъ. وأن يغطي الأواني ولو بنحو عود يعرض عليها. Гьединго суннатаб бугила посуда жинца бахчизе тӀад жо хеялдалъун, гӀучӀ тӀад хеялдалъун бугонигицин гӀепухъе, гьединан посуда, цӀарагӀи бахчизеги суннатаб бугила. وأن يغلق الأبواب مسميا الله فيهما. Гьединго нуцӀби къазеги суннатаб бугила бисмилла бахъун, гъоб цӀарагӀи бахчулеб мехалъ букӀа, нуцӀби къалеб мехалъ букӀа, бисмиллаги бахъун, къазеги гъоб кӀалтӀу бахчизеги суннатаб бугила посудаялъул, бисмиллаги бахъун. Щай гьеб нуцӀби къазе суннатаб бугебин абунани, имам Муслимица бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Нужеца нуцӀби къайин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Нужеца Аллагьасул цӀарги рехсейин абун, хӀакълъунго шайтӀаналъ къараб нуцӀа рагьуларин абун. وأن يطفئ المصابيح عند النوم, гьединго суннатаб бугила гъол чирхъал свинаризеги кьижулеб мехалъ, кьижилалда аскӀоб ракун ругел чирхъал свинаризеги суннатаб бугила, гӀункӀаца гъо бегизабун, рукъалда цӀа ккеялда хӀинкъун. Гьелъие гӀоло чирхъал кьижулеб мехалъ свинаризеги суннатаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гьел хӀарамал жаласа рикӀкӀалъизеги, гьел суннатал жал нехеца тӀурезаризеги, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.